bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaranson 19 di juli, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, tres caso lamentabel a shock e comunidad di Aruba. Caso di drive-by shooting a pasa den Marduga y awe mainta un caso di crimen pasional caminda dos persona a fayece. Ademas, Sindicato Sara ta indica cu duaneronan no ta bon prepara pa cobra e BBO na frontera cu lo drenta na vigor prome di augustus. Tambe, uniform di grupo di Luis Maduro ta cla y batisa p'e festival di canto di caya. Ademas, Prome dia di skol pa un mucha por trese un tiki stress pa mayornan i e mucha. Konosé algun tips kon mayornan por yuda e mucha den e transishon di kas ba skol. I den internashonal, eks hefe di inteligensia militar venezolano Hugo Carvajal tin ku paresé den korte merikano pa enfrentá kargonan di labamentu di plaka i trafikashon di droga. Y televidente, nos ta cuminsa mesora cu nos seccion di suceso. Ayer anochi riba e caminda di Driemasterstraat a sosode un drive-by shooting. Un persona a perde su bida. Tambe awe den oranan di mainta Cuerpo Policial a encontra dos curpa sin bida. Un tawata na Bushiribana y e otro na Washington. Nos reportero Wilfred van der Biezen tin e siguiente informe. Djamars anochi, habitantenan di Madiki nèt riba Driemasterstraat a informá sentral di polis ku pafó di ex United Dinner lo a skucha bários tiro i tin un muhé bentá abou. Mesora a dirigí bários patruya i tambe ambulans n'e sitio. Na yegada di promé patruya a enkontrá ku e muhé boka abou den un situashon serio i ku bários tiro den kurpa i kabes. Bosero di Kuerpo Polisial Liliana Rasmijn tin e detayenan di e kaso aki. No ta asina ku pa un sinku pa diesun di ayer anochi Central ta wòrdu informá di un drive-by shooting na unda ku un persona lo mester a ta herida, un dama. Patruya ta bai na e sitio di biahe i na unda ku en bèrdat ta bin konstatá un mar un mam sorry un señora na suela. Ku herida ariba djel i no tabata reakshonando. A pidi ambulans ku máksimo urgensia, ambulans a yega na e sitio, pero lamentablemente no por a hasi nada mas i dòkter Scholten, e dòkter forensiko, a konstatá morto di Nayib Isabel Herrera, nasí 22 di sèptèmber diesnuebe 91, di 31 aña. Dus e kaso ta bou investigashon. A tuma e outo ku probablemente a wòrdu usá pa e drive-by shooting, a wòrdu enkontrá na altura di Aruba Juniors. E outo a wòrdu konfiská. Kuantu tiro tin, nos no sa. E kaso ta andando ainda, e investigashon ta andando, pero sí a haya huls. Dus si boso por a ripará, ta tres outo a bai a wòrdu konfiská, pasobra outonan na banda tambe ku ta ta den serkania tambe a haya a wòrdu perforá pa e balanan. Dus e ta un kaso ainda ku no tin muchu klaridat ariba djele. Tambe un otro kaso den investigashon. Tambe nos ta hasi un apelashon ken ku por a wak algu ayera. Ki detayes ku ta, djis yama e teplijn ku ta uno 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 kuater uno, kòrda ku bo ta keda anónimo. Pero duna e detayesnan mas mihó ku ta posibel pa asina si bo kier por yama bèk bo ta keda anónimo. Dus nan polis por tuma kontakto ku bo, bo ta keda anónimo. E ta wòrdu garantisá. Dus e ta dos kaso hopi lamentabel den ménos di 24 ora. Tambe awe den oranan di mainta, sentral di polis ta keda informá di un hòmber bentá abou sin señal di bida den área di Bushiribana. Na yegada di patruya di Santa Cruz a enkontrá ku e dicho hòmber sin señal di bida. Bosero di Kuerpo Polisial, Liliana Rasmey, tin e detaye di e kaso aki. Un algo pasá despues di seis or di awe mainta, sentral a wòrdu notifiká ku tin un outo, un SUV kolor blanko pará banda di kosta, banda di Bushiribana i na unda ku tin un hende hòmber banda di e outo ku no ta duna señal di bida. Ta asina ku ta manda patruya na e sitio di biaha i en bèrdat ta bin enkontrá ku e outo, ku e persona eibou i na unda ku investigashon a kuminsá. Loke boso sa kaba e outo aki no tabata registrá na e persona. ku ta ta e bo e e kabayero i nan no ta ta registrá na dje, dus a bina e adrès di e persona ku unda ke ta registrá, ku a resultá ku lo mester ta, nos no ta sigur ku e ta e pareha òf e tin e ta e meneer tambe ta biba akinan. Ta asina ku lamentablemente ora a yega na e kas a bin konstatá ku e dama aki tambe no ta duna señal di bida. P'esei tin tur e departamento di reshèrshe ku tawata i BFTO i e dòkter forensiko ku tawata na Bushiribana a move tur awoki pa e kas kinan. Un kos ku nos por duna ta e nòmber dje señora ku ta Leila Gregoria Contreras Romero. Nací dia un di augustus diesnuebe shete kuater, e señora ta tin 49 aña. E informacion cu nos tin di e hende homber cu nos a haya na Bushiribana ta José Miguel Garcia Moreno, nací 20 di april 1988. Te ainda nos no ta sigur cu e ta su pais di nacimento ta Venezuela. Ke mene mane boso sa caba e ta un caso cu no tin mucho claridad ainda kico exactamente a pasa. Investigacion ta andando y segun cu nos tin datos nos lo informa boso, pero ta esaki nos tin te cu awor. Pero el a wordo encontra na su cas. Ki ora, kico a pasa y con, esey te ainda nos no por Tin duna. lesionnan na su curpa? Mi no a wak e personalmente, dus mi no por bisa nadie di esey. Dokter ta bezig con e, dokter forensico ta bezig cu e investigacion. Nan ta esun cu lo mester traha e raport y bisa kico tur e ta tin, si e tin algo na su curpa y di kico el a fayece. Kico a pasa cu e dos personanan aki, kico a pasa cu nan a fayece. Dus kico ta e e motibo dicon nos a bin encontra cada persona sin bida. Dus awoki duna tempo na investigacion, esey ta parti importante. Famia ta kinan caba, slachtofferhulp ta kinan pa yuda e famia cu e parti aki cu ta hopi lamentable. Un cos nos ta bisa si, si tin un hende cu tin calke informacion kico cu ta, djis yama e tiplijn di polis cu ta uno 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 cuater uno. Ki informacion cu ta, ta hopi importante pa nos, pa nos por saca afor kico exactamente a pasa. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y den otro informe, sindicato SADA su presidente Edward Maduro a vocifera su preocupacion riba BBO na frontera cu pronto lo ser introduci. Pero na mes momento e ta duna di conoce cu esnan cu lo mester haci e trabou aki na frontera, esta e duaneronan, mes no ta bon prepara pa ora mester cuminsa cobra desde prome di augustus. Hopi sumir uno ta indica cu e ley a pasa y cu esaki lo bay trade in werking in augustus. Pa locual ta trata e cobramento mes no tin mucho cu riba dje pasobra esey ta sosode automaticamente den e sistema di Asycuda cual ta e sistema automatisa cu ta trata cu e aangiftenan, e documentonan di duana. Pero pa locual ta trata e ambtenaar para na frontera Vooral esun ku ta na airport por ehèmpel, ora ku 1 augustus yega i ku nan kuminsá kobra esaki, sigur sigur ta bai tin preguntanan i di nan hopi preguntanan tékniko nan ta bai bin dilanti i si bo no tin bo personal bon prepará na pidi trabou pa por duna e splikashon pasobra nos tur sa ku Duana ta un di e esnan ménos gustá na airport, por ehèmpel. Ora nan para un pasahero pa hasi nan trabou konforme lei pa kobra si mester, hopi biaha ta ta tin hopi friction, hopi diskushon. Pero awor aki nan mirando ku bo por bisa in feite e kobransa ta bai subi pasobra, duna bo ehèmpel, un hende bin ku un pies di outo di 22%, e tin ku bai paga 7% èkstra. Manera di bisa, ke men dus e tur práktikamente tur tur e hefingnan ta bai subi. Ke men dus hendenan ta bai puntra, hendenan ta bai hasi pregunta i si bo no tin e personal bon prepará pa por atendé ku e preguntanan aki, e ta e por bira un diskushon innesesario. Anto nos ta bisa esei ta falta si nos ta haya hopi yamer ku no no a bin un seshon informativo na na pidi trabou pa e e koleganan. Ke men dus airport ta un, bo tin waf, bo tin esun ku ta hasi vrijmaking di container, ke men tur hende ku ta atendé ku kliente, dus ku e klant, lo por haya nan mes en konfrontá ku preguntanan i kisas preguntanan tékniko ku kisas no tin konosementu. Nos mes no a haya nada eigenlijk i un tipo di splikashon tékniko i un splikashon manera bo a e. ATIA ku KVK nan ke a haya. Anto tòg un banda ta yamber pasobra ta nos tin ku bai traha kuné, ta nos tin ku bai deal ku e e preguntanan òf e e e kehonan na pie trabou. Dus no ta niun otro hende pero e ámtenar pará na frontera. Ke men dus nos ta lamentá esei pero ya si bo djis tuma kuenta kon kon e lei ke a pasa i e informashonnan ku no ta korekto pasobra nos tin ku bisa señor Hoek Nos tin hopi keho di nos miembronan ku e situashon di kosto di bida kon haltu lo bira i ku e introdukshon di e 7% aki na frontera esaki lo bai empeorá e kosto di bida. E sindikalista ta sigui elaborá riba e tópiko i ta splika lokual e siudadano lo por wòrdu kobrá awor aki na momento ku yega na frontera ku sierto produkto. Nos ta haya hopi yamber ku e informashon no ta bin korektamente afó pasobra Por ehèmpel, un outo, wanneer mi a skucha, dus nan a usa hopi ehèmpel di e outonan ku ta wòrdu importá. Ántes un outo di riba 30 mil florin, duana warda ta paga 50%. Awor aki e ta bai paga 32 mas e 7% di BBO na frontera, bo bisa práktikamente e ta bai paga 39% na frontera. Pero e hòmber chikitu ku ta buska su outo di djes, 12 mil florin, 15 mil florin, ku tabata paga ántes 30% di invoerrechten, awor ta paga 32% di invoerrechten mas di 7% di e BBO na frontera. Ken in feite, e hòmber chikitu ku ta ku ta buska manera pa skapa un poko plaka, pa por resta un tiki mas plaka, pa e por pone pan riba mesa pa su famia, awor ki tin ku bai, e no por bai buska un outo zomaar riba su mes, pasobra e ta bai sali el por lo menos un 9% mas karu. Anto esei nos ta haya yamber. Meskos outo eléktrikonan ta bai bira 0%. Bai wak awendia na Aruba, kende nan por afòrt un outo eléktriko na Aruba? Ay pa casualidad ayer mi tata tin un conversacion cu un persona di sa mi ora el bay wak un auto electrico na un un dealer el a spanta di wak e prijs pasobra pakico su autonan aki ariba nan mes e costo di auto mes prome ke prome ke yega Aruba ta haltisimo ke men dus e ta jammer cu por ehempel esnan cu tin e modo esnan cu tin e forma e forsa financiero pa busca un auto electrico no ta bay paga invoerrechten riba nan, pero e hòmber chikito no por bay gosa di e tipo di beneficio aki. Ke men si nan bo ta wak ku tòg wèl tin tin kamindanan ku e BBO na frontera i versimpeling di e tarifa di duana no ta bay kombiní muchu e hòmber chikito. Pero ya, nos no por hasi muchu, nos tur sa kon parlamento ta funshoná, nos por a wak e show ku tabata tin, pa no yama e otro kos dia ku a pasa e lei di BBO na frontera. Ke men dus e ta hopi yammer, nos a wak Ku bèrdat ta tin preguntanan pakiko gremio sindikal no a wòrdu skuchá. Lamentablemente nos ta wak ku parlamento òf e voorzitter di parlamento no a wak e interes di esaki. Pero di otro banda bo wak bon tambe eigenlijk e no tin nut. Pasobra nos tur sa kon leinan ta wòrdu pasá den òf pasá no, nan ta wòrdu bulldoze den parlamento. Kimen dus tin ora bo ta bisa si ta si ta nesesario pa por ehèmpel Gremio sindical bay duna su kehonan den parlamento pasobra na final di dia cu ta pasa toch cu menasa pasa mi ley pasa mi mi ley anto mi ta vota pa bo anto mi ta bisa esey ta e unda nos ta awe cu nos sistema politico na Aruba cu ta y nos parlamento anto bo ta bisa cu e no tin nut ni ora pa sali afo of bay keha of bay pidi reunion cu parlamento pasobra e ta tempo perdi manera di bisa. Itelaruba ta cumpli cu e tristo deber di anuncia fayecimento di señora Supriana Luciana Maduro, cariñosamente yama Mai, na un bunita edad di 103 aña. Mai a participa den varios propaganda di Dal Pest Control y ta conoci p'e frase Laga mi duna bo un sunchi na bo cabes. Telenoticia Itelaruba a cubri tempo cu Mai a cumpli 100, 102 y 103 aña. Mai semper contento, saludando tur cu a pasa celebra cu Mai e bunita edadnan aki. Firme, hunto cu su famia cu ta stim'é un mundo. Telearuba kier a desea hopi forsa na Mai su yunan y henter famia den e momentonan dificil aki. Asina aki, Telearuba ta corda Mai. Hopi forsa na famia completo cu mai sosega na pas. Y ora nos bolbe awo hospital por follow up ke pashentnan na Aruba mes ke aparato di Deep Brain Stimulation. Y abo a cuminsa prepara bo yu caba pa e prome dia di scol? Haya sa kico expertonan ta recomenda tocante esaki. Nos ta bek mesora cu mas noticia. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pui TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo pa konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hmm, di e galiña aki Vibram por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sabi. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anunsiá dia un di ougùstùs. Desde promé di mei e frontera di Aruba ku Venezuela ta habrí solamente p'e parti marítimo i segun e promé mandatario di nos pais ta trahando aktualmente pa apertura di frontera aéreo, pero di karga. Pa loke ta e frontera aereo, esaki Aruba a indica nos no ta cla p'e ainda uno di mei. Nos a caba di prolonga e ciere cu tres luna mas. E comision cu nos tin di Grenssluiting Venezuela a duna e conseho aki. Nos ta trahando riba e diferente aspectonan pa por yega na un reapertura ora cu ta asina leu nos lo anuncia. Y berdad, den e comision nan ta trahando riba un reapertura di e frontera aereo den fase y e prome fase nan ta contemplando carga y awor aki nan ta mirando con esaki ta e miho manera pa e por pa e por pasa. Dus probablemente dentro di poco nos lo por anuncia cu e e e con ta bisa frontera aereo pa carga tambe por wordo habri, bou di ki condicionnan etc. Esaki mester wordo bon negosha cu e autoridadnan venezolano tambe. Di nan banda nan a indica cu nan ta dispuesto pa negosha esaki, ke men esei tog ta hopi bon, pasobra cu si nan ta dispuesto nos por yega na algo. E hecho cu nos a caba di prolonga e ciere cu tres luna lo no stroba esei. Dus si e comision keda cla den dos siman, hunto cu Venezuela nan a acorda e condicionnan, nos por haci e cambio ei sin mucho problema. Pero por lo pronto nos a extende e ciere di e frontera einan. E problema ta cu e vuelonan directo entre Aruba cu Venezuela no ta posibel. Esei no ta posibel. Keme awor aki nan nos ta comprende cu tin localnan cu kier haci vuelonan via Corsou pa Venezuela y esei Directie Luchtvaart ta weitando e ora pa pa toetsen, manera bisa, na e aspectonan tecnico di kiko ta flight plan, kiko ta e plan di origen, kiko ta e caminda cu ta yega. Keme esaki ta un discusion un poco tecnico cu nan ta mirando e ora si esei ta posibel. Si e no ta posibel, e ora e avion lo tin cu traha un flight plan Aruba-Corsou y traha un otro flight plan Corsou-Venezuela y asina, pa cumpli cu e requisitonan. Pero dus esei mi sa cu nan ta trahando riba dje. Ta un poco tecnico. Cambiando pa salud, den fin di siman Dòkter Horacio Oduber Hospital su departamento di neurologia a duna informacion y asistencia den loke ta follow up di un total di diesnuebe pashent. ku tin e aparato pa DBS, esta e Deep Brain Stimulation. Durante e dia aki e tim na Poli Neurologia a traha huntu ku un ekipo di Medtronic, Colombia, ku ta e kompania ku ta traha e aparato aki i ku a bin ku un update pa e aparato. Awor hospital mes tin ekspertisio pa hasi e follow-up ku e pashèntnan na Aruba mes. It's not a, that is not very convenient. Yeah. Okay, so at this moment It's we're just doing bilateral bilateral in here, one right. immediately. The first patient we saw here Yes. before you came, it was unilateral, and now we have to see what we How the do process with would be to medication. switch to yeah, a so so bilateral. it's, it's not a good idea. Nos ta na Polyneurology awe. Nos tin awe un dia especial, un working day, ban bisa asina un hornada pa tur pashent cu tin loke nos ta yama un DBS. DBS kier men en ingles, na ingles Deep Brain Stimulation. Mayoria di nan nan ta pashent cu malesa di Parkinson avansa, cu nan a bay pafo, mayoria di nan pa Colombia, pa haya loke nos ta yama un DBS, pa purba di mehora su sintomanan cu no por controla bon cu pildo, no? Anto loke nos ta haciendo awor ta tur di nan cu a bay Colombia pa haya DBS, despues di esey cu nan ta bin bek, nos tin cu haci un adjustment, un ahuste di su machine, di su device. Y esey ta loke nos ta haciendo awor aki. Nos a cita tur di nan pa bin kinan, pasobra nos a haya un update di tur pashent di cu tin device di brand Medtronic, nos a haya un update. Anto dor di esei nos ta hasiendo un update pa tur e mashinnan di tur e pashent ku nos tin akinan. Nos tin awe diesnuebe hende ku afsprak, pero tin otro ku tin otro sorto di malesa, por ehemplo distonia tambe. Anto tur di nan a bin awe pa pa hasi tur. Mane nos ta trahando mane un ekipo ku e hende di Medtronic Colombia ku a bin un di nan tambe i ku e hende di agensia Oduber ku ta e hende enkargá di suministrá e supplies ku e pashent mester. Loke ta hasi ta e ta un device ku nan ta pone akinan, e ta bai ku un waya ku ta bai dibao di kuero, e ta drenta e e skull, e kranio, e weso di kranio, i e ta yega te ku un lugá den e selebro aden ku ta yama subthalamic nucleus òf núkleo subtalámiko. Anto den e núkleo subtalámiko e ta duna un power, un elektrisidat, Constant, constant, constant y electricidad cu ta cay riba e nucleo subtalamico e ta haci cu kita e sintoma di stijf y e ta haci cu kita e sintoma di temblamento cu pashent cu Parkinson tin. No, anto nan ta mehora, nan ta mehora hopi despues di e di esey. Nos por selecta ken ta un bon candidato pa haya e e DBS, paso no tur hende mester di dje. Na Aruba mes loke nos ta haci ta e follow up, no? Antes, pashent mester bai Colombia kada seis luna pa hasi follow up ku doktornan ayanan pa wak kon ta bayendo ku e mashin. Esei ta algo ku for di aña 2019, prome ku e pandemia, ya, mi ami mes a bai Colombia, m'a haya un training ayanan pa hasi esei, i esei ta loke nos ta hasiendo awor aki sin nesesidat di manda pashent pafó pa hasi e adjustment di mashin. Esei ta kier men ku nos ta. Spar hopi placa pa pueblo di Aruba paso antes esey tabata algo hopi caro, awor ya nos ta haci akinan. Esey ta loke nos ta purba akinan di haci nos best pa haci lo mas cu nos por akinan na isla di Aruba. Y den nos segmento di salud nos tur sa cu prome dia di scol por ta un stress pa tur hende. Pero pa mayornan cu lo manda nan yu pa prome bia scol por ta un transicion enorme. Mientras cu no por prepara e mucha pa enfrenta tur cos, expertonan di salud ta recomenda mayornan pa cuminsa prepara e mucha pa un aña escolar exitoso desde awor. Aldrich Werleman tin e recomendacionnan di un experto. Un aña eskolar nobo, ku karanan nobo, por ta un momento fastioso pa tur studiante, spesialmente pa esnan ku ta bai skol pa promé biaha. They don't really have an idea in their mind of what this is gonna look like. They don't have something to go off of. Terapista di kompania Strong Life ta bisa ku ta esensial pa prepará e mucha promé ku skol kuminsá. Esaki lo hasi e transishon mas fásil. The more we can fill in the blanks in their head, the more at ease they will feel. E terapista ta indiká ku ta bon pa bishitá e skol pa asina e mucha por wak kon e skol ta mustra, sera konosí ku e dosente pa asina e kuminsá familiarisá ku e kara riba e promé dia. Laga famia ku tambe a pasa dor di e mesun eksperensia kombersá ku e mucha. They can rely on each other and have some sense of familiarity when they get there so that they don't feel alone and so uneasy. Finalmente, praktiká ku materialnan ku ta haya na skol. Baumstein ta bisa ku tin biaha ora un mucha no ta sigur ku e por habri òf usa algu, e por krea sierto nivel di ansiedat. It might seem silly and unnecessary, but for kids it's helpful to know that they're capable and that they can do it without you. And so the more opportunity you can give them a chance to try it in the safety of your home while you're right there if they need help, the more likely they're going to be able to have the confidence to do it on their own. Usando e tipsnan aki por disminuí e stress pa eksperensiá skol pa promé biaha. Aldrich Werleman, Telenoticia. Den un entrevista ku direktor di Tienda di Edukashon, señor Romico Winklaar a elaborá riba e proyekto piloto ku ta andando desde binti 22, unda ta yuda mayornan ku ta enkarselá na kia pa reintegrá bèk den nos komunidat mirando ku tabata ousente for di esaki. Tambe Tienda di Edukashon i diferente stakeholders ta yuda e mayornan aki momento ku regresá den e bida di e yu. Señor Romico Winklaar ta sigui elaborá. Sí, sí. Nos a zorg pa asina nos a traha un pakete kompleto di esaki, sea ta ku tatanan ku ta biba ku nan yunan òf ku no ta biba ku nan yunan. Den un kaso ku e tata ta enkarselá, naturalmente esei ta bisa kaba ku e no ta bibando ku e e momento einanan. Pero un dia e lo tin ku bai bèk, e tin ku integrá bèk den komunidat i su tarea komo mayor ta kontinuá. Sea ta paden, ta pafó, su tarea ta kontinuá. I enan ta unda ku nos kier a reenforsá e e forma enanan kon un mayor, den e kaso di aña pasá, un tata, ta bai bèk i asina por ta e mihó hende posibel pa su famia, naturalmente. Ya, el a kometí un eror, e tabata enkarselá pa un tempu, pero esei no ta kita afó su tarea komo tata. Anto, na e momento ku e bai bèk, E lo tin ku bai duna kara na esei, e lo tin ku bai enfrentá tambe lokual ta su responsabilidat komo tata. I esaki a bai hopi hopi bon. Nos a amplia esaki tambe naturalmente ku mas detenidonan den e kaso aki. Nos a tin un grupo basta grandi e biaha aki i di diferente edat i tambe di diferente nashonalidat. Pues esaki no ta solamente pa nos hendenan lokal pero tambe pa esnan enkarselá ku por ehèmpel tin un desendensia di otro pais. Nos a zorg e ora tambe pa nos por a duna nan informacion necesario. Nos tabatin un grupo hopi amical, laga nos pone asina, cu a traha hopi bon cu nele, pa asina nos por a duna nan tambe, bo sa, un tiki di locual cu ta nos custumbernan, kico ta locual cu ta wordo verwagt di nan como mayor, no solamente como mama, pero tambe como abuelo, den e caso aki wela. Nos tabatin welanan tambe cu tabata mamanan tambe naturalmente, dus nan yunan caba a pasa e fase di sero pa diesocho aña, pero awoki nan ta mak mee un otro parti di e famia, cual ta e nietonan cu ta di diferente edad. Nan haya un certificado naturalmente, certificado ki por yuda cu por ehempel bay busca un trabou den futuro, cu nan bisa hey, bo sa nan ta wak cu nan tin e e urge, laga nos pone asina, pa sigui studia, nan tin e hamber pa haya informacion y semper en cuando nan ta welcome back cerca nos, pasobra nan sa unda pa haya nos, nan conoce nos personalmente, no ta solamente por ehempel via di un television of via di un social media, pero nos a papia cu nan, tin di nan tambe nos a duna nan un begeleiding cortico y ta tin di nan ta tin preguntanan tambe individual naturalmente y tin organisacionnan tambe cu lo Bai tuma kontakto ku nan ora ku ta asina leu, pasobra nan sa e ora ku ken nan tin ku yama i ku ken nan tin ku papia. I e nan kaba ta yuda nan tambe i nan sa unda nos ta nos ta keda, nos ta duna nan tur e informashon aki nanan, asina nos a start e e trayekto, kaminda nos ta duna nan informashon amplio di lokual ta nos organisashonnan ku ta trahando na nan bienestar. Y televidente, ora nos bolbe Encuentro Literario 2023 tabata un éxito rotundo un bes mas y e biaha aki a pone enfoke riba e tópico di abolicion di sclavitud. Un dies nos ta bek ku mas notisia. Keda ku nos. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa keda ku nos televidente. Djamars tras di lomba a tuma lugar e enkuentro literario, kultural i lingwístiko na Biblioteka Nashonal Aruba. Den enkuentro aki a toka tópikonan den kuadro ku e konmemorashon 160 aña abolishon di sklavitut den forma di presentashonnan. Nos di Telenotisia a kombersá ku Mirto Laclay pa konta nos un poko mas di e resultadonan pa ku enkuentro e aña aki. E expectativanan manera nos ta bisa semper no sa haci suficiente promocion, pero atrobe e lugar aki a keda mucho chikito pa tanto hende. Y esaki nos sa cu e temanan aki ta asina di importancia cu hendenan ta acudi. Uno, pasobra nos hema encuentro entre e islanan A, B, C, e biaha aki nos no tabata tin Boneiro, pero nos tabatin hende cu a representa Boneiro. Pues, Nos for di luna pasá yüni nos a antisipá pa loke nos ta yama promé di yüli, paso den e aña di bintitres pa bintikuater lo konmemorá loke nos ta yama abolishon di sklabitut ku pa nos e ta diesocho 63. I ta den e kuadro aki tur e temanan ku abarká awe, entre otro, por ehèmpel, e loke Angie Sorun a presentá, paso ta dos buki keda representá, Presentá sorry, unu pa Dominico Nick Werleman i unu pa Angie Jesurun. E buki aki e ta skibí na hulandes pasobra e e kuenta a kuminsá na hulandes. El a kuminsá na na Sürnam i na Sürnam e anto mi kier a skibié pa e famianan ku ta plamá rònt mundu por a les'é. I awe nos tur ta di Karibe. Sea ta Caribe Hulandes, Francofono, Hispanofono, etc. Of laga nos bisa di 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 habla Frances tambe manera menciona, Anglofono, pero nos tur tin un identidad cu nos tin un pasado pa comberti y laga nos ojalá pone esaki den harmonia y ta pesey Biblioteca Nacional Aruba, Departamento di Cultura Y mi persona, Mirto Laclé, pero e ekipo tambe di biblioteka ku ta e media ku nos a mira kuantu proyekshon bunita di imágen a hasi. Un George Jacobs ku a hasi dos, mi ta bisa di e parti kortikonan ei, tantu di Ange komo di Dominico, pa trese na públiko i pa hasi nan konosí ku algu mas i ta hopi esfuerso a kosta de mucho sakrifisio, manera ta bisa, nos ta hasié i ta p'esei nos ta duna tambe i a yama, mi ta bisa Telearuba pa gradisí nan Pa loke Señor djaun a hasi ku mustra imágennan di e bukinan nobo biaha pasá tambe, pa hende por mira i mira kua bukinan nan por usa pa hasi un eskohensia. E homenaheadonan ku nos a trese dilanti a mustra tambe ku tur e personanan aki a mustra nan forma di a koperá i hopi biaha keto. Pues nos a usa un Carlyle pa músika, nos a usa un Hans Nog, un empresa di outo Ex CEO, manera su bisa doño di Toyota, pero cuanto hende no a yuda y m'a menciona awe mi amigo di infancia Eddie Ras. Pero ta asina bo tin tambe mas cu nos ta bisa Madariaga, manera su bisa un museo en bibo pa su conocemento y loke ta colecciona. Pues nos a papia di Madariaga, Maria Teresa, nos a papia di Carlos Bislip, nos a papia di Hans Nog y Leo Vrolijk Ku mi ta bisa resientemente ku hopi doló nos a kombibí kuné, pero ta 47 aña i piko e ta traha loke bo sta hasi. Resientemente e grupo musical esta Grupo di Luis Maduro a bautisa nan uniform nobo y nos di Telenoticia tabata presente pa cubri esaki. Den un entrevista cu Juan Arindel e ta elabora un tiki riba e grupo y tambe alabes riba nan participacion di e Festival di Cantica di Caya. Durante e Cantica y Caya aki cu nos ta organisa na Brasil, nan a puntra mi si pone tambu tambe, mi a busca e gruponan di tambu. I mi a kuminsá haña un par, mi a puntra Aldrin pa lanta e grupo di tambor di Luis Maduro. Anto e di ku mi wak un rato, e chèk ku su rumannan promé, anto einan ku a start. Anto mi di kon el a start, el a bisa mi si, el a bisa mi si, pero dor ku ami a start, ami tambe ta den. Mi ta komo, komo bisa, e di dos manager di e grupo di Luis Maduro. I asina ku nos a kuminsá i nos ta hafòn, nos ta bai, unda ku nos bai, di awor padilanti ku nos a kaba di di dos flanet, nos por hasi hopi mas toká, diferente kaminda nos por hasi toká pa lanta e tambú bèk den Aruba. E barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, ta barki contrabanda e ta. E barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, ta barki contrabanda e ta. Ata polis a yega, ata tur subi barco, kico tin aden aden, ta barki contrabanda e ta. E barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, ta barki contrabanda e ta. Ta di fin Saneta, el a pasa cu raca bay, despues el a pega na, el a pega na Zeewijk. E barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, e barco a pega na Zeewijk, ta barki contrabanda ta. Sigur sigur nos tin dos cantante pa e dia anochi di 29, nos tin Aldrin Maduro y nos tin Frank Kok cu tambe ta nos lead cantante cu pa e dia anochi di 29 di juli na Senti Barrio Brazil nos tin e Cantikikaya Ku nos ta bai topa un par di hende ku sa toka tambú di soda i kueru, ku nos ta bai topa midi forsa ku nan, pasobra ta tambú kontra tambú. Awor pa dilanti bo tin kuminsá tende mas di e grupo di Luis Maduro. Di di awe pa dilanti bo tin kuminsá tende mas dje. Nos tin kuminsá graba un par di kantika, anto djis manda nan pa e emisoranan ku ta gusta Toca tambor cu cantica tipico pa asina ki nos hende por scucha nos un tiki mas. Si e uniforme esun nos ta tin esun e otro uniforme cu nos ta pone nos ta lag'e como un collected item pa pa nos no ta mishi cu esey mas. E nos ta saki esaki ta nobo cu nos ke sali cune dia 29 Como cu nos tambe ta bay ta den parada di dia tres di september, nos grupo di tambor tambe ta bay ta riba, nos ta representa e grupo di Brazil, Brazil den mondi, den Cunucu, Brazil den Cunucu, hunto cu mucha scolnan. E sponsornan cu a yuda nos, nos no ta corda nan nomber, pero Masha danki. Bon esa e no ta fácil pa bo haña sponsor awendia, especialmente ora bo ta papia di tambú. Hopi hende ta wak tambú tin bia un dobbel sentido, pero tambú por ta hopi leuk si bo tok'é nechi i mi ta kere esei ta loke nos ta hasi, esei ta loke nos ta promové. So awor ki mi tin un par di mucha ku ami ku ta train tiki tambú, mi mes no ta eksperto den tambú, pero mi a kuminsá siña toka e barí. Mi a gust'é hopi, anto djakinan padilanti bo stoi wak ami tambe ta toka barí. Ke ban pe. Ba kere bo por a mancha mi nomber Ba kere bo por a mancha mi nomber. Ba kere bo por a mancha mi nomber Ba kere bo por a mancha mi nomber. Bacana papia, bacana conta Anto ba kere bo por a mancha mi nomber. Ba kere bo por a mancha mi nomber. E dia 20 di juli e comunidad Colombiano ta celebra mirando cu ta e dia cu ta celebra independencia di e pais. Den cuadro cu e dia special aki lo tene un actividad na unda henter e pueblo di Aruba por presenta y disfruta di e evento. Aki ta trata di e concierto di integracion. Presidente di e asociacion Amigos de Colombia Moises Fernandez ta splica mas tocante e evento aki. Mañan ta bai ta dia 20 di juli, celebracion di 203 aña di independencia di Colombia. Anto como tal anos como asociacion ta bai tin un actividad, nos ta denomine Concierto di Integracion. Concierto di Integracion pasobra ta pa full e comunidad, ta bai ta habri y nos kier pa tur hende, tanto e publico local como tur e otro nacionalidad nan lo ta presente kinan na e concierto cu nos ta bai tin na aki nan mes, na e plaza di agradecimiento cu ta nos lugar. Kiko e intencion ta? Aparte di celebra e 203 aña di independencia, nos a cuminsa of nos ta retomando un proyecto cu tabata den un pausa poco largo, cu ta cay yama e Cas di Colombia na Aruba, y awor ey tur e fondonan cu ta bay genera, no solo e actividad aki, sino tur e otro actividadnan cu ta generando y cu ta biniendo, cu nos ta como asociacion coordinando pa loke ta bira e resto di aña aki y e proximo aña ta bay ta dedica pa e proyecto ey. Manera mi a bisa awor ey, no solamente comunidad colombiano, pasobra hopi biaha den nos campañanan nos ta yuda otro comunidadnan tambe. Anto e intencion ta pa integra, p'esey e concierto ta yama integracion y sigur sigur e yamado ta pa tur hende bin ta por nada. Ta bai ta habrí, ta bai tin un bar, ta bai tin kumida, ta bai tin dos orkestanan ku nos tin, mi no sa si mi mag di menshoná nan, bo tin Vallenato Plus i bo tin Rumba Caribeña ku nan ta bai ta atendiendo akinan, aparte di un par di DJ, nos ta bai ta for di ocho or di anochi te un or di madrugá. E intencion ta pa nos pasa un rato agradable, un rato trankilo, integra, celebra nos independencia of conmemora nos independencia, ban bisa asina, y di e mesun rosea ey cuminsa recauda fondo pa e actividad cu nos tin, paso of pa e actividad, pa e proyecto cu nos tin, ya cu definitivamente e trabou social ta merece di un proyecto. Nos tin e necesidad di tin un localidad unda nos compatriota y otro nacionalidadnan cu nos a yuda den nos campañanan por ubiká nos, por lokalisá nos i nos por krese un poko mas komo asosiashon. Awe den nos segmento di Mente Positivo, bo ta kla pa enfoká riba e mihor vershon di bo mes? Belkis Moreau ta guia bo kon pa yega mas serka di e vershon ei. Belkis, adelante. Saludos televidente. Awe e frase ta habri bo halanan y bula halto sin importa unda bo ta. Hopi importante, pensa ku bo ta habri bo halanan. Imaginá esei. No solamente esei, bo tin ku bula halto, bisa bo mes esei i sinti esei. Anto, ban hasi lo siguiente, Ami ta bula halto, pasobra no tin límite pa bo. Ban i ta e mihó vershon di nos. Ban pa e positivo. Y televidente, ora nos bolbe den deporte, haya sa mas tocante bautismo di uniform di e team di ciclismo Biking Squad Aruba. Y den nos segmento internacional un hende homber a wordo sentencia tres aña y mei pa motibo cu e tabata bende paketenan di un substancia cu ta yuda den eutanasia. Mas detaye un djis. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, bai bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan a tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pia kabes. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. I have a special invitation for you. I would love for you to meet me at our 10th annual Call to Wealth International Summit at the luxurious Ritz Carlton, Aruba. Our keynote speaker for this year is Dr. Francis Miles. There's Pastor Carmela Miles. There's Reverend Bayo Onawindi, the supernatural teacher. There's Doctors Mark and Michelle Sherwood. And then, of course, there's yours truly. Ami kier invita bo na e Great Summit Call to Wealth y di 10 edicion. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djasabra ultimo na Zeewijk a tuma lugar bautismo di e uniform di e team di ciclismo Biking Squad Aruba, den presencia di Minister di Deporte Endy Croes como padrino y Zoraida Chirino como madrina y bendiciona pa Pastor Toti, e team su uniform a wordo bautisa y di bia subi careteranan di Aruba pa ilustra nan uniform di mas nobo. Gelisa Angela di Biking Squad Aruba como tambe Minister Endy Croes a hiba palabra na e ocasion special aki djasabra ultimo. Nos grupo a wòrdu fundá tres aña pasá na òktober. El a wòrdu hasí komo algu rekreativo, pero ku tempu el a kuminsá bira mas grandi i Rupert, meneer Rupert Pash ku ta na kabes di e grupo a hañ'é orita bira mas grandi, buska unifòrm, kual awe nos ta boutisá nos di kuater unifòrm. Nos ta un grupo mix, mesklá, sorry. Nos tin tantu mucha i hende grandi, sinkuenta plus. Sorry. Nos ta nos ta mas o menos un 39, 40 participante. Tambe tin di boso bautismo awe tardi. Esaki a tuma lugar dor di nos minister di deporte y un persona, nos madrina di grupo cu ta señora Lala. Si, nos a scoge awe tardi pa haci bautismo di nos uniform na Batata Bar. Esaki pa motibo cu e view ta diferente, nos tin lama parti partras, santo blanco. Pa es motibo nos haci akinan. Nos next evento ta di nos team mes ta na october proximo, Awareness Bike Ride. Si korekto, nos a risibí invitashon pa esaki dor di Rupert Pash ku ta lider di e team Biking Squad, entre otro nos a komprendé ta eksistí ya pa tres aña, den di tres aña ya ta di nan kuater uniform. Aña pasá tres di aprel mi ta kòrda na Alto Bista na Kapèl, nos mi tabata tei tambe na okashon aki i e aña aki trobe pa di dos aña konsekutivo nos ta boutisá un uniform hopi bunita di e ekipo di Biking Squad. Alrededor di kuarenta miembro nos a komprendé kompetiendo den deporte di cycling i kaminda den deporte na nos kurason ta i na nos pashon ta, einan nos ta duna soporte i duna sosten sigur sigur. Comité Olimpico Arubano su delegacion ta continua cu nan participacion na Juegos de la Playa na Santa Marta. Awe des dos atleta di triathlon a mira accion den nan deporte. Aki ta trata di rumannan Jansen, esta Rebecca y Christian, cu ta duna di conoce con nan careda mes a bay y locual ta nan siguiente paso. Mi nomber ta Rebecca Jansen, mi ta un triatleta di Aruba. Bon, mi a bai Bogota pa un trainingscamp pa train den haltura. E e di dos dia, di tres dia mi a dobla mi enkel, esei a esei tabata algo ku no tabata hopi leuk pa mi. El a hincha, el a bira blou, pero ya, mi a sigui train i mi a sigui train den haltura, mi a siña hopi di e coach di Colombia, Ivan. Y e ta un hopi bon experience. Siman pasa mi bira malo, mi a cuminsa haya verkoude pero mi a sigui train. Mi a yega kinan Santa Marta djabièrnè pa mi aclimatisa kinan na Santa Marta pasobra ta hopi mas calor cu Bogota. Y e careda mes no a bay hopi bon, nada bon. Malandra, mi ta ta hopi nervioso y mi ta kere e ora mi ta ta nervioso Ma daña mi swimming technique y e gewoon no a bay bon. Y ora mi a sali basta patras den landra, mi a haci dos rondje den bais y despues mi a haya un flat patras. Dus asina mi careda a end na Santa Marta. Awo mi ta bayendo Hulanda pa studia sportkunde, dus mi ta keda den sport. Mi ta planea pa bay Arnhem Papendal den un topsportklas pa mi sigui den sport y mi sa hopi atleta ta stop ora nan bay Hulanda pero ami sa mi ta bay sigui pasobra mi no ke stop y diesdos di augustus mi ta bay mi mi otro competencia un World Triathlon Europe Cup na Latvia Riga. Mi ta aprecia hopi cu Koe ta sinta ta ondersteun mi hopi ta apoya mi pa mi sigui cu mi deporte y ya mi ta gradeci nan hopi. Bo tin hende extra pa gradisí? Mi ta gradisí e coach di Colombia, mi mayornan i coach Nico. Mi nomber ta Christian Jansen i mi ta den e deporte triatlon. Mi a bai un trainingskamp na Bogota pa diesocho dia pa e altura pa haya mas oxygen den e mi sistema i despues bin bek na altura abou pa kompetí mas dia. El bai bon, mi Landra, mi sali 40 sekondo di e promé lugá i pero mi no por a yega e pack dus mi mester traha ku otro hendenan i nos a keda meun speed i den korementu nan a laga mi tiki pero ta ta hopi kayente awe. Sa significa pa mi train mas i pa sa mi ta konta pa bon eksperensia i por ta pa punta nan pa World Triathlon. Awor mi ta bai Hulanda pa un kareda Europe Cup. Danki na mi mama i na mi coach Nicolas. Claro, Coa i Aruba. Den nos segmento internashonal, korte na Hulanda a sentensiá un hòmber pa tres aña i mei pa motibu ku e tabata bende paketenan di un supstansia ku ta yuda den eutanesia. Tambe Hugo Carnaval tin ku paresé den korte merikano pa enfrentá kargonan pisá di labamentu di plaka i trafikashon di droga. I kiko ta pasando ku e temperaturanan mundialmente ku ta generando un kalor insoportabel? Aldrich Werleman ku e detayenan. Hugo Armando Carvajal konosí komo El Pollo, ken tabata hefe di inteligensia militar venezolano durante e gobierno di Hugo Chávez, lo keda prosesá den Korte Federal na New York pa delitonan relashoná ku narkotráfiko, labamentu di plaka i kolaborashon ku e grupo revolushonario FARC na Colombia pa importá kokaina p'e region merikano, komo tambe pa ta miembro di e organisashon di narkotrafikantenan di e Cartel de los Soles. Angela Gonzalez di Voz di America tin e informe. Hugo Armando Carvajal, alias El Pollo, quien fuera jefe de la contrainteligencia militar venezolana durante el gobierno de Hugo Chávez, será procesado en un tribunal federal de Nueva York por delitos relacionados por narcotráfico, lavado de dinero, colaboración con las Fuerzas Armadas Revolucionarias FARC en Colombia para importar cocaína a Estados Unidos y ser miembro de la organización de narcotraficantes del Cartel de los Soles. Un jurado especial en Nueva York encontró méritos para estas acusaciones que generaron una orden de captura desde el 2014 y luego de un arresto fallido en Aruba, Carvajal fue detenido en 2019 en España tras haber enfrentado en Venezuela una acusación de traición a la patria por apoyar la presidencia interina del opositor Juan Guaidó. Luego de cuatro años de proceso en España y agotar todas las instancias judiciales, la Audiencia Nacional Española ordenó este martes a la Interpol que proceda con la extradición según una resolución hecha pública. La agencia de noticias AP reportó que Carvajal está en un avión camino a Nueva York. Una vez en territorio estadounidense, él deberá ser impuesto de cargos de manera oficial en las próximas 24 horas y luego se conocerá si queda privado de su libertad. La única prisión federal en Nueva York para casos como este se encuentra en Brooklyn, donde acusados importantes y que tienen que ver con narcotráfico aguardan sus procesos, como el expresidente hondureño Orlando, Juan Orlando Hernández. De ser juzgado y hallado culpable, Carvajal puede enfrentar desde 60 años en prisión a cadena perpetua. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. E korte na Hulanda a sentensiá un hòmber ku kastigu di prizon pa tres aña i mei pasobra e tabata bende paketenan ku ta ta yama suicide kits. Fiskal a indiká ku e paketenan aki tabata e kousa ku dies persona a pèrdè nan bida. A akusá e hòmber di bende 1.600 paki di e droga mortal desde aña 2018 i ta un tipo di kaso ku korte hulandes a atendé pa promé biaha. Aunke eutanasia ta legal na Hulanda, por permití esaki solamente bou supervishon estrikto di dòkter. A identifiká e hòmber komo Alexis S. di 30 aña ku a bende e asina yamá Potion X online pa despues manda esaki pa su klientenan. E huesnan ta splika kon a yega na e desishon den korte. De rechtbank rekent u het u ernstig aan dat u op zeer grote schaal en gedurende bijna drie jaar dodelijke middelen per post verstuurde aan iedereen die daarom vroeg. Door de wijze van verpakking, in gewone potjes met een schroefdop, die in brievenbuspakketjes werden verzonden, kan niet worden uitgesloten dat de zeer giftige middelen in handen van bijvoorbeeld kinderen kwamen. Hues a ekspresá di ta preokupá pasobra e no sa e paradero di tur e paketenan ku Alexis S. a manda den transkurso di añanan. Baas over eigen sterven, nu, nu, nu! Baas over eigen sterven. Pafó di korte un grupo ku yama Baas over eigen sterven a protestá kontra e desishon di hues, komo tambe e grupo ta sinti ku a trapa riba nan derecho pa disidí riba nan bida. Waarom zijn jullie hier? Om Alex te steunen, maar zeker ook om op te komen voor ons als geëmancipeerde generatie, voor ons eigen recht op zelfbeschikking. I vários kontinente ta eksperensiando temperaturanan rèkòrt, un kalor insoportabel. Na algun lugar manera den Death Valley na Merka, e temperatura a yega 57 grado Celsius. Na Europa, un eksperto den klima a indiká ku Italia ta manera un fòrno, kla pa hòrdu un pisa. I riba dje, añadí e fenómeno di El Niño ku ta afektando vários pais i e insendionan forestal. Ta kiko ta pasando i pakiko temperaturanan asina halto? Miguel Ángel Antonanzas di CNN tin un splikashon. Son turistas en el Parque Nacional de Death Valley, en California, haciéndose fotos ante un termómetro que marca 56 grados Celsius de temperatura. Solo en Estados Unidos, más de 90 millones de habitantes están bajo alertas de calor y este fenómeno es mundial. En Europa hay hasta 28 países en alerta por temperaturas moderadas, severas y extremas, que afectan sobre todo en el sur de Italia, España y la península balcánica, con temperaturas que superan ampliamente los 40 grados Celsius. En América Latina, el fenómeno del Niño amenaza particularmente a Ecuador y Perú, pero también a otras partes de América del Sur, por el aumento significativo de las temperaturas del Océano Pacífico. De hecho, la Organización Meteorológica Mundial, en un reciente informe, indica que estos cambios climáticos bruscos por el calentamiento global y el aumento del nivel del mar se están agravando en América Latina y el Caribe. Entonces, este niño específicamente se estaría desarrollando en un planeta más caliente, en un contexto de cambio climático. Además de lluvias torrenciales, mucho calor también en Asia. En China, al menos cinco estaciones de medición de temperatura superaron marcas históricas, alcanzando los 50 grados Celsius de temperatura este 17 de julio. Se podría decir que es casi una tormenta climática perfecta. La emisión constante de gases como dióxido de carbono calienta el planeta, lo que provoca, entre otras cosas, una aceleración del deshielo de los glaciares y con ello el aumento del nivel de mares y océanos. Se le añade el fenómeno del niño que acaba de llegar, una fluctuación natural de calentamiento del Océano Pacífico Oriental Ecuatorial y cuya aparición suele ser errática. Si observamos este mapa de la NASA, vemos las anomalías de temperaturas antes de la industrialización. Mucho de lo que aquí se ha producido es que después de un siglo de industrialización, ahora mismo los científicos estiman que cada segundo en un día el planeta absorbe el calor equivalente al emitido por unas 10 bombas atómicas del tamaño de Hiroshima, y hasta ahora los océanos absorben todo ese calor. A esto se le añaden además los incendios que asolan diferentes partes del mundo como Canadá. Y eso no solo provoca más calor, sino que deteriora la calidad del aire. Como aquí en la ciudad de Atlanta, en el sur de los Estados Unidos, hoy tenemos un aire más cargado, con una especie de neblina que cubre el cielo y que proviene de los incendios de Canadá, a más de 2.000 kilómetros al norte. Incendios que también asolan amplias zonas de países como Suiza, Grecia o las Islas Canarias en España y que no ayudan precisamente a rebajar estas altas temperaturas. Miguel Ángel Antoñanzas, CNN. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y esaki ta tur pa Telenoticia. Bon nochi. Bon nochi.